Witajcie, moi roztomili. Dzisiaj chciałbym wam coś powiedzieć na temat tragedii, jakie przeżyli Ślązoki. Niektórzy gadają, że tragedia zaczęła się w 1945 roku. Inni twierdzą, tak jak tu, że zaczęło się to trochę wcześniej, że tragedią była II wojna światowa. A chciałbym polecić wam 3 pozycje książkowe. Chyba jeśli ta pani Bary, Dominiki, która opisuje, że tragedia tak richtig zaczęła się w latach 20. XX wieku. No i oczywiście Darka Dyrdy, Heimat, która jest powieścią nawiązującą do pojednania polsko-śląskiego. Afów nie wiem, gdzie dostać, musicie po internecie poszukać, bo nie wiem, czy jeszcze Narodowa Oficyna Śląsko drukuje, ale jakbyście poszukali pana Andrzeja Rocznioka, to może wam wydrukuje albo powieka idzie kupić. Heimat to jest powieść o tym, że Ślązok może być dumny z tego, że jest Ślązokiem, a nawet, że nie Ślązoczka przaje Śląskowi. Heimat, moim zdaniem, wykorzystał ta pozycja Mariana Kulika, tutaj są spisane autentyczne wspomnienia Ślązoków, którzy musieli służyć w Wehrmachcie i po jakiemu służyli w Wehrmachcie. Te 2 pozycje mogłabym udostępnić za, powiedzmy sobie, koszta. Natomiast tej pierwszy, nie. I co chciałem powiedzieć? Te 3 książki, moim zdaniem, powinni się przeczytać każdy Ślązok. Nie są to opracowania naukowe, takie jak Smolorza Śląsk Wymyślony, czy pani Sekuły, po co Ślązokom jest potrzebny naród. Nie jest to też profesor Kaszmarek, nie jest to też historia Ślązoków pana Jerczyńskiego. Nie ma to też opracowań profesora Drabiny, ale to są książki, które mogą trafić i powinny trafić do każdego Ślązoka, który ma w sercu swój Heimat. I co najważniejsze, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, czyli po naszemu dzieciątka, i na dzieciątko do się gieszynki. Ani jedna z tych książek nie jest gieszynkiem dla bajtli poniżej 16 roku życia. A tak richtig to powinni czytać pełnoletnie Ślązoki, które już coś tam, niecoś o Śląsku wiedzą i co nieco o Śląsku mają pojęcia. No i żeby przać Śląskowi, przać swojemu Heimatowi, to te 3 pozycje z czystym sercem polecą. Ja je wszystkie kupił na gieszynki do moich pełnoletnich bajtli, czyli do mojej cery i mojego synka. I oni się to cenią. Mimo że są wysoko kształceni, a i ci, co skończą podstawówka albo szkoła średnio, to też mogą z tego sporo wyciągnąć. Nie trzeba być profesorem, żeby zrozumieć,
na czym polega tragedia Ślązoków i Śląska w ostatnich 100 paru latach. No to do już zaś niech się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej, z pomboczkiem.